الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Укхаза тахана вӀашагӀкхийтта ду вай Ассамблея чеченцев Европы, головной офис в Страсбурге. ТӀаккха селхана укхаза вӀашагӀкхийтта конференци дӀакхайкхийра, 11 декабря Нохчийн мехкан первый тӀом дӀаболуш, и денош дага а догӀуш, и дага а лоцуш, цига дӀакхелхачарна тӀера сагӀа а луш, конференци еш, вӀашагӀкхийтта, тӀаккха хьаьший бара баьхка Грузи махкара, Гуьржий махкара украинцаш. Юха ден тахана гӀалгӀай вежарий бу вай баьхка. Хорошо. ТӀаккха цу хьокъехь лаьцна иштта ши дош олуш, вӀашагӀкхийтта вай тӀаккха. Вайца тахана ассамблея координатор ву, Аслан Муртазалиев ву. ТӀаккха Страсбурге гӀалгӀай юкъера тӀаккха представитель Тимур Оздоев ву. ТӀаккха гӀалгӀай бахкачу наха юкъера цхьа воккха саг волуш, Мустафа Албаков ву. ТӀаккха Норвегера генара хьавеана вай хьаьша ву Аслан Масхадовн воӀ Анзор. Дела марша вогӀу вай, реза хуьлда вайна. Шуна марша догӀу. Дерриг марша догӀу. ТӀаккха вай Джамбулат ву, Сулейманов, ассамблея декъашхо ву иза, Батмашо декъашхо ву иза, тӀаккха. Иштта даха цхьацца дош олуш, дистху ду-кх вай мехкашца. Къамел первый Джамбулатга лур дара ас, цхьацца ши дош аьлча, первый дела. Суна тахана хӀара цхьа жимма вай хилла предыстория йовзийта лаьа суна, вай муьлха дата, 92 годехь хилла трагедия, 30 октября. 30 октября Понтуаз яра и гӀала вай далан долу. А, Понтуаз, да, Понтуаз гӀалахь, иштта гӀалгӀашна и хӀоттам болу, и сингаттам тезет дара иза, цига иштта дистхуьлуш гучувала вахана вара со, вара Шамил, вара Мухьаммад, вара. ТӀаккха цига хаза вай вежаршца, даггара дӀакхелхинчу нахана кадам беш, дистхуьлуш, гучу а девлла, хьадаьхкинчул тӀаьхьа, оцу дозанехь хилларг вайна хаа ма хаьа, и дона, и цхьа конфликт, вооружённый, эскарш хьа тӀе а тоттуш кхин а хуьлу. И под этот конфликт цхьа масса шо хьалха доцу хаьа суна дона. Ас яздина цхьа комментарий, иза вырезать а йина, ас и границаш обозначать деш йолу дона. Цунах иштта цхьа хьажал, хӀара вайна хьа тӀе а оьхуш, вайга хаза хабар дуьйцуш волу, хӀара вай гӀалгӀай ваша бохуш волу, вайга вежаралла дуьйцуш волу, хӀара Жамбулат, хӀара шалхо юьйцуш ву, хӀокхахь доза къуьйсуш ву, хӀара кхуза а вайга цхьа лицемерный къамел деш волуш санна, иштта и выставить дина, цхьа мила ву ца хууш волу, цхьа неизвестный ник ю-кх иза дона, доцца аьлча. ТӀаккха суна бакъдийча, иза муха хиллехь, со цунах юьхьӀаьржа хӀоьттина. ХӀунда аьлча тахана иштта гур долуш ду и хьал ца девзаш дерг, и сурт, это можно так превратно понять, дона. Муха делахь ас яздина хӀума а ду, ас аьлла хӀума а ду иза, даже если это вырвано из контекста, со цунах юьхьӀаьржа а ву, дона, юьхьӀаьржа хӀунда ву ас дуьйцур ду, дона. Делахь суна цхьа хӀума хьалха ала лаьа суна, дона. Суна алуш дерг хӀун ду? Дала доссийна, Дала доссийна Къуръан ду. Иза, масалан, ас шен контекстера хьа а даьккхина цхьа аята, цу тӀе харц дерг дуьйцу, Шамил, дона? Да, дуьйцу, ара, вырезать дой, да. Керсна, харц а бакъа, нийса наоборот дуьйцу. Керсна хьажал, бусулбана хӀара бах, олуш шайн лаахь, даже иза исказить дело, если вырвать его из контекста. Цундела суна уггар хьалха дӀаалуш дерг хӀун дара, иза абзац из контекста вырванный ю, и его, естественно, со адам ма дуй гӀалат долуш, сан багара дош гӀалат дала йиш йолуш, ну, галдала йиш йолуш ду-кх сан дош. А из контекста вырванный хилча, вообще его можно неправильно понять. Цундела и цхьа оправдание ю сан дона, что это вырвано из контекста. И специально приуроченный к этим событиям на границе, чтобы показать, то есть это однозначно, вот это доказывает, что цхьа провокатор ву дуьйцуш ду иза дона. Цо шен цӀе хьайиллинехьара ма хьавола, муха бах, хӀун бах, когда это было, аьлла цхьа къамел дийр дара, ну, жоп дийха стаг вац цига дона, нету, это ник ву. А вай кхуза хӀинца Шамилс ма-аллара, вай вовшах девзаш ма дуй дона, и вовшах лерам бу вай дона. Иштта къамел хила ма ца деза дона стагана юкъе. Цундела суна сан позици ас уггар хьалха дӀайовзийтар ю, со санна волу стага дийца йиш яц вайн юкъе гӀалгӀаша цӀурбула хӀума олу дона, и питан, олу, питан ду хӀума ю, сан дийца йиш яц. Цундела аьлча суна гӀалгӀай, нохчий цхьа бекъа а бекъана ши къам ду аьлла мнение яц сан дона. Тахана Шамилс олу, Дела, Жамбулат, гӀалгӀаш шаьш къам ду, бах, нохчий шаьш къам ду, ма ала, олу иза. Суна хаьа тахана гӀалгӀашна и хӀума ца деза. Делахь, ас Шамилега аьлла, шуьга дӀабастамар. Валлахь, сан даг чу дерг дац ала сан йиш яц. Валлахь, ца хаьа суна, Назране ваханчу нах со кхечу къоман хьошалла вахана аьлла ма ца хетта суна дона. Я Хасавюрт ваханчу а ма ца хетта суна, аьлла шу. Я Панкисе волуш, цу юкъе со цхьана хьошалла вахана ву, со сайн къоман юкъахь вац аьлла ца хетта суна. Эккхий бу цхьа жимма кхечу кепара мотт. Пангисехь болчерий бу цхьа жимма кхечу кепара мотт. ГӀалгӀай бу шен диалекташ юкъаш. Вай буьйцу цхьа мотт болуш. Тахана хӀинца керла Ӏилма юкъа даьлла вайн ДНК олуш дохана. Оцунна цхьа таллам бича, цӀонтарой, орстхой, тӀаккха гӀалгӀай, именно оцу Таргимский ущелье чу беш болу гӀалгӀай цхьа дайш болуш карийна оцу ДНК анализе дохана. Цо ма гойту вай цхьа цӀий долуш, цхьана дайх хьадевлла нах хилар. ТӀаккха мотт а цхьаъ хилча дохана, цӀий а цхьаъ хилча, гӀиллакх-гӀуллакх цхьаъ хилча, дин цхьаъ хилча, Ӏадат цхьаъ хилча, мохк а бу-кх вай тахана хӀинца. Ши республика мина вайн дохана, пачхьалкхо, керста пачхьалкхо ши республика хьайна вайн дохана. Иза факт ю, отрицать дан йиш йоцуш. Но ши республика хиларх ши къам хуьлуш дац, хӀунда аьлча Ӏарбоша 27 ю, 28 пачхьалкх ду церан. Иштта вай санна диалекташ ю церан разный хьуьлла, МагӀрибехь болу Ӏарбошна, оцу Аль-Джазирехь болчарах ца кхета, я мисархойн церан цхьа башхаллаш хуьлу церан, дика ца кхеташ хуьлу. И башхаллаш цхьана къоман юкъе хуьлуш ю иштта. Цундела ас цхьаьнгге ца боху, ши къам хетачохь ши къам хета а йиш хир ю. Амма сан лично сомнение, со историк ву, цхьана сайн Ӏилман тӀетевжина а дуьйцу ас, сан личное ощущение а юьйцу ас, хӀунда аьлча суна тахана аша вийна дӀа ма ваккхар ву, Тимур, суна хьо ца хета кхечу къомах доху, сайн къомах хета суна хьо. Ас цӀеш ца юьйцу, нохчи ву ца боху, гӀалгӀа ву ца боху. Амма вайшинна хьо сан къомах стаг ву аьлла хета-кх суна хьо. Мустафа сайн къомах стаг ву аьлла хета, Шамил хета а сайн къомах стаг ву аьлла хета суна, юххера дика вевза дела сайн доху. Цундела и мнение йолу стага шен къомах волу стагана вониг эр дуй, со гӀалгӀашна луьйш хилча, сайн къомах луьйш санна хуьлу-кх со тӀаккха. Если у меня такое мнение относительно ингушей, вай цхьа нах ду аьлла, тӀаккха со гӀалгӀашна лийча, сайн къомах луьйш ца хуьлу со дохана. Цундела ас са паргӀат, дог тӀе куьг диллина, дӀаала йиш йолуш ю со, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи аьлла, беза дуй ма бе ас кхуза Делан цӀе а йоккхуш. Шайна ма луъу и провокатор вуй сан, и вырезать йинарг. Цо шайна ма луъу хьахьегор ю хьуна интернет, шайна луъург, цхьанний меттехь Джамбулатас гӀалгӀай къам оьзда дац, гӀалгӀай къам майра дац, гӀалгӀай къам гӀиллакх долуш дац, или гӀалгӀай къам цхьа сийсаз деш аьлла дош карор дац хьуна цунна цхьанний метте. И ала йиш ю сан. Амма хӀара ас аьлла долу хӀума цхьа стаго провоцировать вина, и дозанаш хьокъехь дохана, исторический факташ йийцуш со, историк хилар, да, исторически в таком-то году было так, в таком году да было так, бохуш, со ас дуьйцу заман чохь, нет, там граница Ингушетии была до Алхан-Калы аьлла, цхьа хӀума яздича, цу дуьхьал яздина хир ду ас иза дохана. Ас оправдываться ца во со, хӀаьта а ас и яздина хуьлуьйтур дацара ас тахана сайга хаьттича. ХӀунда хуьлуьйтур дацара, вайн юкъе вай и цӀур ца болла дуй дохана. Да, сан поддаться дина уьлли эмоци дохана аьлла. ХӀунда аьлча сан мнение, вай паччахьаш лаьттан болу Джохар Дудаевн хилла мнение, Руслан Аушевн хилла мнение ю сан, вайн къоман юкъе доза хила ца деза. И ю сан генеральный, вот хьаэцча, фи асли олу Ӏарбоша дохана, бухе дилча, шен бухе дилча, сан мнение, вайн юкъе доза хила ца деза аьлла ю сан мнение. Амма факт ас признавать до, ши республика ю, цхьа доза ца хилча ца до. Тахана вай реза долуш къастийна дац и доза. Амма къастийна дӀабитина ши дохана, гӀалгӀай дехьа а вегӀар ву, сехьа а вегӀар ву, нохчий дехьа а вегӀар ву, сехьа а вегӀар ву. Тахана хӀумаш вай дуьйцучуьра саца ца дахь, вай хӀума нагнетать дечуьра саца ца дахь, вай керстан луург доккхур ду. Вайн юкъе питана деза луучарна луург доккхур ду вай, цӀий Ӏанахь и хӀума гена а дер ду. Вайн юкъе хӀинццалц цӀий Ӏийна дац оцу хӀуманна тӀехула дохана, и хета суна коьртаниг дохана. И цӀий Ӏанийта йиш яц дохана. Цундела сан мнение иштта ю, тӀаккха аса, дера, Тагиев шега цхьа гӀалат даьллехь дохана, цуьнга со гӀалат даьлла аьлла цхьа, и тӀелаца къонахчалла хила а деза дохана. Делахь суна сайгара гӀалат даьлла ца хета цхьанна хӀуманна тӀехь дохана. Тахана соьга оцу пост тӀехула бехк баккха стаг валахь а, цо уггар хьалха дуй баа беза, чӀагӀо еза, валлахь, ша оьгӀазваханчохь нохчашна хӀума ма ца аьлла ша дохана аьлла. И нохчочо ала деза, ша оьгӀазваханчохь гӀалгӀашна хӀума ца аьлла аьлла чӀагӀо йой, тӀаккха соьгара а дала йиш йолуш ца хуьлу и гӀалат, иштта долу гӀалат соьгара а дала йиш яц, тӀаккха со бехке ву. Амма цхьа иштта оьгӀазваханчохь ас кхин луьйш хӀума а ма ца аьлла цига дохана, цхьа къовсам хилла-кх цига дохана. ХӀаьта ас хила хуьлуьйтур бацара кхин къовсам, и аьлла хуьлуьйтур дацара ас дохана. Вайн юкъе хӀума ца долуьйту дуй. Алхьамдулиллах, вай чӀогӀа Дала АллахӀа сий дойла хьуна. Амин. Тахана оцу интернет чохь дӀа-хьа къамелаш деш, васт еш, харцахь бакъахь уьш язъеш. Цул тӀаьхьа шайн дешна я дай, я дай боцуш, я ахь санна къонахчун царна ди, харцахь даг, харцахь да признаться деш боху уьш нахана. А вай иштта дац, вай даима ассамблея кхоллучу денца, я барт маршо дӀайоьлу, я балхаший дӀаболабеллачу денца, даима де, гӀалгӀай нохчий, гӀалгӀай нохчий, вай цхьа да, вай вежарий да яхаш, дӀахьадогӀуш да. Так что вай иштта делаш бо нах бий, маслахьате, иштта де Хьамза, Джамбулат, иштта де Аслан, Анзор Масхадов, иштта де Хьамзат Чумаков, иштта хабар вай имамаш де. Маслахьате нах бу уьш, уьш де дискутировать де гӀерташ, уьш де цхьа бех бе гӀерташ, делаш бу цхьацца берш де. Но гӀуллакх хӀун дац, хӀунда аьлча Къуръан суннатаций, вайна юкъе латташ долу гӀуллакхаций чӀогӀа латташ бу-кх уьш, иншаллахӀ. Вай латташ ду-кх цу тӀе, иншаллахӀ. Селхана оцу мероприятие хилча ден, цига чу гӀалгӀай ден, байракх кечдеш, иза Ӏадилла. ГӀалгӀай бу вай цӀенна. Шу хьадогӀур ду аьлла, гӀалгӀай байракх вахьийла а кечйина, украинцашна шайниг а кечйина, иштта хьошалла кечдеш дара тхо догӀу, шу сийсара хьадохкийла хилла, хаза Ӏийр дара вай догӀу. Дахьа, лелаш ду, Пригородный район иза мероприятие хилча, вай дӀадахар, цига ден, шу хьадаьккхар, дахьа лелаш, диканта мода ден, яр гергарло леладеш, латташ ду, укхаза аренца ден, цхьаккха оха, просто невозможно хӀума ду-кх иза, нохчий гӀалгӀай ден, къоста ден, хӀунда аьлча, диканта мода ден, дӀа ца отташ вац ден. Иза саг велча ден, цига ахча вӀашагӀтоха дезий, таьзет дӀахӀотто дезий, сагӀа даккха дезий, латташ деций вай? ТӀаккха ца Ӏаш деций вай, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха укхаза иза чекхдар дац, иншаллахӀ, яр санна ден, къонахий, хӀара Анзор санна ден, шу санна вежарий мел ду ден, иза Дала мукъалахь, чекхдар дац ден. ИншаллахӀ. Дала раьза хилва шуна, иншаллахӀ. ТӀаккха кабарш, шу уже дош аьлча, Тимур, Мухьаммад ден. Тимур, вы сказал, что Мустафа. Мустафа. Мустафа Вячеслав Гусун. Жамбулат, хьуна Дала сий долда хьан, хьанца сложившаяся ситуация. Хьуна хьайна ховш ду, иза дукха нах харцахь кхийттабар цунах. Амма яхар иза ник. Ник яхар хӀуггу са, нахана, вайна юкъе цхьа бохам бе, ца эздел хила, да, хӀума ду цу дера. Ну, амма юха яхар, Дела раьза хилва хьуна, Дала сий долда хьан, тхуна хаам бер, иза мишта хинна ду, наха дӀахайтар, вайна юкъе вежаралла мара доцург, вайна юкъе барт мара боцург хьахайтар, гӀалгӀай нохчий къоставеш боцург, амма тхо а ду иштта, вайнах ду вай, вай Ӏадаташ, вай дикан, мун, сагӀа, кхыдар, вай цхьатера ду вай дерриге. Цудухьа вайна хаа дезаш ду иза, амма хьалакхуьуш латта кегийчу наха хаа дезаш дара иза дукхах, ну, вай ца Ӏаш долга. ХӀунда аьлча хӀинца интернете яржа, хӀара блогер шийдар чекхдаккха гӀертачарна, зӀамига нах кхечу тайпара кхийттабо иза хӀума. Вай иштта вӀашагӀкхийташ, вай хаам царна дӀабича, вай барт болга, вай цхьа къам долга, иштта нийса хургдара иза. Цудухьа иштта вай вӀашагӀдетталур ду вай, Дала аьнна дале. Ховдалуш наха вай ца Ӏаш долга. Дела раьза хилва, Мустафа, Дела раьза хилва. Дела раьза хилва. Салам алейкум. Жамбулат, Дела раьза хилва, хаза къамел дара, хазахетта, дог достуш къамел дара. ТӀаккха дукхачу наха кхетадаьд, ца долуш тайпара кхетадаьд. ТӀаккха хӀума яхьий, иза къамел, тахана вас хинна чохь, халахетар хинна чохь, суна къинтӀера вала. Дела бахьа. Со иза къамел бен долуш вацара, вайна юкъе барт хилар дезаш ву, вай ца Ӏаш ду. ТӀаккха цу оагӀорахь вуй хьо. ИншааллахӀ, цу оагӀорахь тхо а ду. Тхо вайна юкъе барт хилар дезаш, вай ца Ӏаш долга ховш, вайна юкъе вошалла долга ховш, иза вошалла дезаш, иза гаргало езаш ду тхо. Иза хилча бакъ хеташ ду. Дала аьнна дале, вайна юкъе иза хургья, нах шемрис ма аллара, вайна юкъе иштта питана божабеш болу нах, хьан яхачу тайпара, иза ур беш болу нах, иштта Дала тоаболба. Нагахь санна дикачу оагӀорахь хьаберза бале, иштта хьаберза болу вай оагӀорахь. Хьан стагана Ӏа хезаш йолу къамел дӀа ма дой, массарна дӀа ма хозий къамел. Тхуна юкъе барт болга, тхо ца Ӏаш долга, тхо вежарий долга, тхуна питаме хӀумаш, тийшабелхаш, цӀур бехкаш долу хӀумаш эшаш доцург, тхо бусалба вежарий долга эггара хьалха. Оха дӀаяхьа. ТӀаккха Жамбулата хьадаьчу къамелах, къамел хьатӀаэцаш ду, Дела раьза хилва, Дала сагӀа дойла. Дела раьза хилва. Вайна юкъе нагахь санна болуш бале, барт ца безаш, вайна юкъе цӀур бехкаш, вай дахьай даьржаш бакъ хеташ, вайна юкъе дов хилча бакъ хеташ болуш болу нах, иштта валла болуш беций вайна юкъе Дала дӀабоху. Амин. Амин. Дала ший вай барт цхьаъ болба. Дала ший нохчий, гӀалгӀай мохк дика дойла. Хьалуш вара, АллахӀ ву. Вайна беркат луш вара АллахӀ ву. Вайна юкъе барт беш вара АллахӀ ву. Дала ший бартанца тоадолба вай гӀуллакх. Дала дика дар хилда вайна юкъе. Амин. Дела раьза хилва. Мухьаммад, Анзор, Шо дистхила. Хила хьо вистхила. Со шуна тӀевеана. ТӀевеанчунна хьалха ма ло. Лолой. АлхьамдулиллахӀ, олу ас, цхьа дуьхьал шу иштта хьабаьхкина, буха хьо хиларна, вай вовшахкхетта дистхила йиш хиларна, хӀунда аьлча и вайна юкъахь хьийзаш болу и питана туьйсуш берш, цара оцу интернето баьстина бу церан и мотт а, и аьтто тахана бина бу оцу технологиша. Блогерш бу, шайн цхьа лазам хила тарло церан, цхьа цамгар хила тарло, я шайн тӀелаьцначу цхьана саго дӀатоьхначу хила а тарло уьш. Амма цара лелош питана хилар вайн билгал ду иза. Я хӀинца Джамбулата ма-аллара, цхьа ник, мила ву, хӀун ду ца хууш, цу тӀехьа мила ву, ма бакъдерг дийцича, я гӀалгӀа вуй ца хаьа вайна, я нохчи вуй ца хаьа вайна. И тайпа наха, и вайна юкъа уьш лелош хилча, вай хьекъал Дала эша ма дойла цунах питана дуй кхетарна. Амма царна дуьхьало ехка вай хӀун ду хьуна аьлча, ас хӀинца хьалха ма-аллара, уьш милаш бу ца хууш да балахь а, амма вай ма хаьа вай милаш ду. ЦӀахь ма-дарра, кхузахь а цхьана юьрташкахь Ӏаш ду вай, вовшах тӀекхоччехь ду цхьана урамашкахь, цхьана цӀеношкахь Ӏаш а ду вай, Дала мукъ лахь. Юкъа гӀо а, дика а дан а долуш, юкъа гергарлонаш диса а луш, Дала мукъ лахь. Вай дайша аьлла дукха гергарло лелийнарг бен хуьлуш дац. Тахана вайна юкъа гергарло а ду, Дала мукъ лахь. Цундела вай тахана иштта вовшах а кхетта, цхьа питана хӀума кхолладелча, шу хьа а даьхкина, я дӀаэша, эша тхо дӀадаьхкина, вай охьа а ховшина, и юкъе питана дац, хила йиш а яц аьлла, и наха дӀакхайкхо йиш хилар. АлхьамдулиллахӀ, боху ас, цундела хӀара тайпа хӀума, Дала мукъ лахь, вай ма-хуьллу вай дӀакхоьхьур ду. И питанаш лелочарна вай дӀакхайкхийр ду, и чекхдер дац, Дала мукъ лахь. Вай хенара, вай баккхийчарна ас са ца гатто, уьш оцу питанах Ӏехабаларна, хӀунда аьлча церан хьекъал ду, уьш мудрый нах бу, царна хӀара хӀуманаш гина а довзуш хӀуманаш ду. Синкхетаме бац хьалакхуьуш керла чкъор дуй кегий нах. Царна цӀий сиха хуьлу, жималла сихалла ю иза, вайга хилла ю иза массаьрга а. Уьш цхьанхьа шаьш Ӏехабелча, Ӏеха ма лойла шу аьлла, и кхайкхам бу сан цаьрга. ХӀунда аьлча вайна юьхь-дуьхьал вай вовшах кхеттачул тӀаьхьа вайна юкъа цхьа дов доций, цхьа мостагӀалла доций хуур ду. Амма сихбелча ала а тарло, ала а алахь, сингаттам цига бала а балахь, иза къамел доцуш вай дӀа а доккхур ду, Дала мукъ лахь. ДӀадаккха цара да деза, вовшах тӀебаха а беза дӀадаккха, Дала мукъ лахь. Цундела ас боху юха кхин цхьа уза, алхьамдулиллахӀ, шу тахана хьадаьхкина, вай и къамел дан а дина, и питана вайна юкъера дӀадаьккхина. Дала эша ма дойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, я АллахӀ. Дала вочунна юьхьӀаьржонна лардойла, кегий нах ларлолаш, юьхьӀаьржонна ларлолаш. Реза хила, Мухьаммад. Анзор. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Тахана хаза вовшахкхетта вай, суна дукха чӀогӀа хаза а хета вай иштта вовшахкхета йиш а йолуш. ХӀинца хаза сурт ду кху чохь дерг, вай барт бу. Барт бу вай хӀуъу дийца а ло, цхьа дийца йиш а ю вай, вай бусалба нах ду, цундела вай барт а бу. Суна хетарг, тахана Дала бохург дан деза вай, вай-м деш а ду хӀинца хӀара. Цундела ду, ба аса иштта хаза сурт ду кху чохь. Дала бохург дан деза, цхьа латта къийса а ца деза, цхьа вовше цхьа и хӀумаш леладан а ца деза вай-м, ца леладо, цхьа нах бу и чохь лелош берш, уьш буьйцу ас. И провокационный. ДӀахьаьжча, мила ву ца хаьа, я нохчи ву, я гӀалгӀай ву ца хаьа иза. Может, гӀазкхи хир ву. Юкъа питана тосуш хир ву. Вайна иштта цхьа вай чуьчча догӀийта, хӀара цхьа провокацеш лелош хир бу аьлла, тешан ву со. Цундела вай-м кхетар ду, хӀинца Ӏамо бахар по возрасту иштта дела, цхьа кегийнаш бу-кх хала, уьш стиха бу, цаьрга даима вай вовшахкхеташ, цаьрга дистхила деза, и провокацеш юхаийта деза, и латта къийсий, территорияш къийсий, и хӀумаш вообще обсуждать дан дезаш а дац. Вай хӀун къуьйсур ду? Вай вежарий хилча, вай хӀун латта къуьйсур ду? ХӀинца тахана сан цӀахь цхьа керт ю, ас милла и гӀалгӀай вала, нохчи вала, цунна дӀалур ю-кх. Сан дац, иза къийса лууш вац вай хӀумаш. ТӀаккха и чохь е цара яздеш, и цара лелош хӀумаш гичи хала а хета, дог а лаза. ТӀаккха сайн ницкъ мел кхочу, цаьрга вист а хуьлу со. Суна гӀалгӀай бойза, дукха вежарий бойза, дукха къахьегна вежарий бойза, тӀам тӀехь дакъа лаьцна, вай царна чекхбойла, дукха гӀалгӀай кӀентий бу, дукха дӀабойла бу. Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. Иштта вай позици тахана дан дезаш дерг дуьйцур ду ас, коротко. Вовшахкхета деза, миччахь, муьлххачу пачхьалкхехь делахь, кху Францехь, Германехь, ва Норвегехь, массанхьа, ну, вай-м вовшахкхета, вовшахкхеташ, иштта кегийчаьрга виста а хуьлуш, хӀума леладан деза вай. Вай шадерш цӀа а доьрзур ду, и цигахь охьахуьлуш, шайн дуккхий къамелаш деш болу нах, и границисташ йолу, шайн эскарш дӀасахӀоьттуш, уьш даим лаьттар бац, цара мел кехаташ тӀехь охьа язйича доза, иштта дуй, я хӀокху иштта хадор дуй вай бохуш, по-любому и кехаташ дӀадойр ду, и нах, и Путин нах, уьш дӀа а бойр бу. Вайна юкъахь цхьа а доза а хир дац, иншааллах, вай къийса хӀума йиш а яц, вай къуьйсур а дац. Вай вежарий ду. АллахӀа аьтто бойла вайна. ТӀаккха тахана цхьа тӀаьхьа дара аз, иштта меттигаш, алсам хугйолуш, дукха хугйолуш, ваша, Анзорас аьллачу беза, ваша кхеташ, дистхуьлуш дела, къамел дахьа а деш дела, хила деза вай. Оха оцу ассамблея царний, хӀара ассамблея кхоллучу денца, оха даима дела, дӀагӀерташ ду тхо, гӀалгӀай оха цхьаьна, цхьа сообща, координированно ди, къамел дан долуш дела. Хила дезаш уважение я вай, главный дар. Ци комментарий чий дахьа дела, къамел дан вайн гуш дар, вот, из уважение дӀаялар. Оцу дахьа дела, упрек дан ди гӀерташ, дахьа уважение. Тахана оцу Кавказе мел яа вагӀаш йолу население а даккхой, народ а даккхой дела. Цара лоран хӀума хила беза нохчийн къамаца. ХӀан, тахана 300 тысяч саг вийве, ерриг дела, берриг мохк буха бе. ХӀанз вагӀаш ву цу Масхади воӀ вайна юкъе дела. Тахана иза дакъа кхибо берриг президенташ, пхи президент, цу накъа дакъа хилха, къахьийга нах бу аьжни. Тахана цу Кавказе хьалхашкахь, цу Кавказе дела къамаш, цара уважать деза. Не надо попрекать, не надо дела, цу харца къамелаш ма де. Деллахь дела, могуш бес, и дин, из дин дӀаотти гӀерташ, из маршо дела, яккха гӀерташ, къахьийгаш ма бара дела. Тахана цу хӀуманца лорхам хила беза. И наоборот дела. Нохчий дела, гӀалгӀайшца дела. Кхибо къамаш царний цара лорхам хила беза. Тахана да, проблема мучи, признать де. Тахана гӀалгӀай дела, яхи ханап, могуш бес ханап дела. Да, да. Максимально, да, дела, конечно, дела. Нохчий къаман, ерриг нагрузка нохчий къаман тӀехь яра. Латташ. Амма дела, да, шайн могуш бес, цхьацца берш дӀа а ухуш, дӀа а кхелхаш дела. Беженцаш тӀе а лоцуш дела. Шайн могуш бес, латташ ма барий иш. Да, иза хьан признать вай, дахьа дой, а тахана вай деш дар фат. Короче, шо вообще иштта, шо иштта я, дахьа дела, упрекаш деш, латташ да вай. Иза хьан дӀадаккха деза, уважение хила деза вайн юкъе. А оцу аренца, шо валла выбор яц шо. Валла выбор яц шо, нагахь санна или дела, вай дела, юкъе барт а болуш дела. ХӀокху болуш, безам болуш, уважение хила, или дела, цхьаккха хӀума хӀума доцуш, цхьаккха пайда боцуш, дӀагӀо дуккхой дела. ХӀунда аьлча, вайнах мотт мишта лорбе беза вай, нагахь санна, гӀалгӀай нохчий юкъе вай гаргало ца лелой. Тахана кӀезиг ма дий вай де. Тахана вайшиъ цхьаьна кхеташ, диста хуьлуш, дахьа дела, гаргало леладеш хила деза вай. Лелаш да, алхьамдулиллахӀ, нормально нах лелаш ба, уьш дела, хӀа, провокаторш, уьш дела, тахана, уьш минимум баккхаш дела, просто дела, ихний голос прорывается дела. А нормальных людей не слышно. ХӀа, нормально нах бӀаьргаш бац дела. Хьабакбийташ хӀума гойту вешаш, къамел Ӏададда. Вайна къамел цига ишарг, вайна юкъе барт боцуш ду хӀумаш, дуц доцург. Вай соцабе беза в первую очередь. Лаьттазар гӀуллакх ди иза, лаьттазар гӀуллакх. Аша къамелаш дахьа деждали, аша лаьттазар гӀуллакх цхьана сага тахана Ӏаткъа дезаш хӀума дац. ХӀунда аьлча иза вопрос решимо ду вайнахьа. Технически. Вайнахьа вопрос решимо ду, хӀунда аьлча вайна. Да, да. Доккха ду вопрос, хӀинца гӀалгӀай къаман вопрос, доккха ду вопрос, да, Пригородный район. Да. Иза тхан вопрос ду, иза тхан решить вопрос ду. ХӀунда аьлча тхугара дӀадаьккха доазув ду, иза ховш ду. Вай общий вопрос, вопрос, да, Джамбулат, даима яхар. Аша хӀумаш далица юкъе актуальный дац тхуна юкъе. Шамил, Тимур, ас сайн хилла ситуация объяснить йира ас гӀалгӀай къоман муха ду. ТӀаккха кху чу тахана воцуш, Сулейман ву, воккха стаг вара кхо. Цу дийнахь цига хилла волуш. Сулеймана и новкъа деана аьлла хезира суна цӀа, цунна цӀе йоккху ас, хӀунда аьлча цига воккхах верг вара, кхин хьалхаваьлла тхьамда вара цу дийнахь. Цуьнга хабар дӀатоха лаьара ду суна аша. Хилларг муха ду. Чтобы цунна ца лаьа суна, цунна даг чу вас йиса а дона. Сулейман хеш вала дона дӀа олу. ТӀаккха тахана кхин цкъа массо а кегийрхой буй, нохчий, гӀалгӀай, цаьрга а эр дара ас цхьа дош хӀинца оха камера чу эр ду-кх вай, уже ситуация объяснить яьллачул тӀаьхьа. Вообще и проблема шу исторически, уьш специалисташна Ӏадита еза аьлла хета суна. Со историк ву, оха тхайна юкъахь историкаш, тхай круглый столехь вахьа а хиъна, хаза спокойный обстановка, эмоцеш йоцуш, вовшах тӀехбеттамаш боцуш, хаза документаш вахьа а доккхуш, карташ вахьа а доккхуш, решить дийр ду. Это нормальный процесс ю, рабочий процесс ю. Интернет чу хевшина, да, меня спровоцировали, да, любого могут спровоцировать, да. Вахина, неизвестный никаш дона, вот спорить, а это как раз разжигание ю иза. Разжигание вражды между, вайн юкъе дов даккхар ду иза, дац. Илм дан мегар дац. Ну, ас и ма де алара, провокаторш Ӏийр ма бац, ас боху ду. Те искренние люди, которые тоже там под никами, просто участники, уьш кхетамехь, кхета къамел ма ду, ас дуьйцург дона. Какие-то провокаторы, я спровоцирую, не поддавайтесь провокации. ХӀунда аьлча, тахана вайн юкъе, когда перед развалом СССР были заготовлены несколько конфликтных точек на Кавказе. Это Карабах, это Пригородный район, цхьацца меттигаш яра цара. И они шайн СССР йоьхча, шайн Российской Федерации Ӏедал хьачӀагӀдаллалца, чтобы эти территории не отдали, цара зажечь и конфликтные районаш дона. А когда есть проблема, хаза хьачӀагӀъелла, шайн пачхьалкх хьалисина аьтто ца хуьлу. То же самое тахана Ӏовдал волчун очевидно ду, что по периметру Чечни готовятся конфликтные районы, там, в Дагестане, Ингушетии, чтобы вокруг тебя окружали не братья, не друзья, не соседи, дона, а враги, дона. Иза балехь дер ду, лулахошна балехь дер ду, нохчашна балехь дер ду, дона. И хӀума кхеташ хила деза, дона. Почему это там происходит? Муьлха хӀума а хьуна, церан Ӏайна дукха следователь яра, кто был заинтересован, олуш вопрос. Политический подтекст. Да, вот, то есть иза вайн хаа деза. И дерриг ца хилча, это такой политический уровень. На бытовом уровне там спорить легко, Тимур или Мустафас или Анзор все это сказать, подтвердить, то хӀинца вайшинна далур ду дуьхьал дов, Тимур, Мустафа. Валлахь, далур дац, сам вуш, сайн веш. Хаза бусул, да, сибат лош, иш аса да деза, аса бусул балахь дона. Аса собар да ма деза дона. В общем, собар ца до, вайши дакъаза вер дона. Жужах чу ву. Барт ху бац, пейд. Да, цундела и хӀумаш хаа деза вайн дона. ТӀаккха и дозанаш дӀадийчи, схьадийчи, ас аьлла-кх, валлахь, я нохчаш доза ма ца хаадина, я яллаш доза ма ца хаадина. Ас Пригородный дона, вай бусулба вежарий, вай къоман вежарий Пригородный байа а байина, хьайгӀошал танкаш, где дудаевские войска остановили, там граница прошла. Всё. ХӀинца цара подтвердить дина иза. ХӀунда аьлча административные границы — это как бы не политические границы между республиками. Республика цхьаъ хила ма ю вай хьалха дона. А именно административные вот районные деления, Давыденко яра. Вот. Цига спор хьавича, ас кхухула хьалха вайн юкъе дийцира, они думают, вот, ну, церан хӀун бехк бира, они видят, что раньше так были. Иштта хьахила еза баха. ХӀокхара ду, 34-й год, иштта хьахила. Это спор, не надо нахана юкъе и тайпа хӀума дилла дезаш дац. Специалисты пускай решают. А по факту, факт, ши республика хьан ма ю тахана. По факту, где русские танки остановились, вот точно хьовсур ду шу, там, может быть, метр туда, метр сюда, но именно там, где танки были остановлены, русские, там граница прошла в 92-м году. Всё. Иза тахана цхьана провести, на царе договориться, на всё, хӀокху цецваьлла. А кхана это всё временно политические решения там. Это не мы решали. Если нам предоставят решать, вот там будет справедливо уже. ГӀалгӀай хьабогӀур бу, историкаш хьабогӀур бу, нохчий хьабогӀур бу, баккхий нах хьабогӀур бу, шаьш хьабогӀур бу. Вот эццехь бен справедливо вайн юкъе дӀахӀуттур дац. Я более чем уверен, цу заманахь вай юкъе вай довза кхуьссур дац аьлла. Иншалла. Да, ну, надо дождаться этого дня, тахана юкъе ма дайта вайн питана дона. И аьлла хета суна дона. Тахана санна дукха хьежна со оцу видеош чу ду, иштта. КӀезиг чӀогӀа, отдельно ингушский блогерш, отдельно чеченский блогерш, дӀа олуш, схьа олуш. Ну, тахана санна, иштта представительный ду-кх вай гӀалгӀай агӀор, нохчий агӀор, паччахь лаьттана вай гӀазот волчун кӀант, иштта хаза ваха хойшан, сун цкъачунна хьагина яц, хьуна гиний ду. Валлахь, цига. И иза дакъо яхар ден. Ахайн ши, цӀагӀа дале, оза дале, хаза вашахкхийта, гӀалгӀай, нохчий цхьаьна стол ахайн къамел еш еци. Вайн тахана цӀахь вай дуккха къамел, алхьамдулиллах. Если цхьана махка вай делахьара, кхин представительный хилар, хӀара Норвеги дуьйна хьан ма веаний, маслан дона, да. Вайн кхуза цхьана юртара, да, со Парижера хьавеана, Страсбурге ду вай дона. ХӀара дона, Австрера хьавеана. ХӀета вайн Дела шен дуьхьа вовшах тӀе а даьхкина, вовшах, хӀара иштта цхьана хӀокхунна хаза дош ала. Кху юкъера вониг дӀадаккхина. Ницкъ тоьъна-кх вайн, доьналла тоьъна, ийман тоьъна. ТӀаккха суна лаьа дара-кх, что иштта вай кхидӀа а дона, цӀахь болу нах а вовшах хӀара тайпа маслаӀат йина некъаш дехьа луур дара-кх суна. Вай масал эца долуш. Иштта и билгалдаккхале суна шен. Да, чӀогӀа дика аьлла, валлахӀи, аьлла дика, алхьамдулиллах. Сулейман, ша цхьа хӀума, хьажал. Вай дай Ӏабахтажна цара. Тахана дикхаччалц, масала, вай дешна тӀе хан дийи къамелаш. КъонгӀе болуш, лаьтташ, долла даш, хьабехка бийш. Шайн дай, тхан дай ца яхаш, цхьа къонахий болуш, цхьа къам долуш, цхьа вежарий болуш, цхьа динца болуш баьхна уьш тӀаккха. Вай масал да иза. Вай къонахий дара, иштта чекхдовла деза вай, дийций керстанаха дезар хьан чекхдаккха деза вай. Иза мара кхин решение яц. Нийса ду, Рамзан, нийса ду. Вай дай хьан ма кхолдар дӀалела. Да, проще простого хьан ду-кх иза. Кхин институт яьккхиш дац, кхин. АллахӀ Дала низ лойла вай цу динца чекхдовла, иггара хьан динца долуш. Бусалба нах барт болуш. Вай къам тишдери, вай къам, вай къам дӀадаккха мара цхьа зӀан дийжина дац. Къамел за дусарш. Вайн юкъе яц аз, вай. Да, цига. Дела къахетам. Цу лаьцна бан болуш ма бац уьш. Иш къамел деш би, иш къамел, провокаци юкъе похьарш, иш блогерш, хабарш царги солца. Иш блогерш вай сес би бес. Иш къамелаш ма де, Дела ши дуьхьа. Юхадахаш къамелаш, юхадахаш шай бусалба, вай сан бусалба нах бакъ же. Но тахана кӀезиг гӀалат бен, гӀалат бен, ба аз буцурш. Царги юхадовла а дара ас, ма де иш къамелаш, ма де, моллох цу хьакъ лаьцна къамел ма де. Вайн юкъе барт ху болуш, вайн юкъе цхьа ху долуш къамел де. ХӀана аьлча, вайн мостагӀашна дезаш ду хӀама ду шуна, нагахь санна вай вели дӀа-хьа деш долу догӀанаш ди, вайн мостагӀашна дезаш хӀама ду шуна, вайн мостагӀашна ца дезар ду шуна вай барт хилар. Бакъ ду. Вайн мостагӀашна ца дезар ду вай барт хилар, аса дика да, хозагӀа да, мерзагӀа да. Дала аьнна дале, иштта ху ду-кх вайн юкъе. Иншаллах, иншаллах. Дела реза шуна, Дела реза. Может, без дале тахана вай вӀашагӀкхийтта, мероприятие, тӀехула вӀашагӀкхийтта ма дий вай, я просто попутно хьохдира вай, да, питана дӀадаккха ца интернет чуьра. А иштта шуна даьхка Дела реза хила, шу организаци яккхий де хьуна, мероприятие еш де, тӀаккха дӀакхелхачарна массарна Дела гечдойла. Цу дийнахь хьуьйш бо баьа де хьуна, цу 92-м году хинчарна Дела гечдойла. Цу дийнахь вай первый тӀамта, шолгӀа тӀамта де хьуна вай дӀакхелха вежарий, йижарий де хьуна, цара массарна Дела гӀазот къобалдойла. Вай де хьуна хьалха бен паччахьий де хьуна, Масхадов Аслан, Джовхар, массарна Дела де хьуна, Дела къахетам болу цара, Дела сий долу цара массарна. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم. وعليكم السلام، Дала тӀаьхьа.